Jotono phone kaham tei jotono khulumkha. Ang Bishnu Jamatia. Tini twmani bagwi video ma tobokha hwnkhe omo hai se. Kaisa clear notification khaiyani bagwi. Mane tabuk chwng Hyderabad o duita group wngwi tongkha. Kaisa hwnkhe group kwcham, chini twiphang hai khe bo chairman, borom gwnang Bijoy Debbarmani twidulmung bai tak 3 years running wngwi tongo. Chini group ni bumung hwnkhe Tiprasa Thansa Hyderabad hwnwi je kholokjak tongmani. Tei kwcharo kisa kok chwng mane kok banglaimani hai phano hwnmakha, hai khe ba jani ja state o tonglainai hin phano salaimani bisingtwi omo hai group duita wng thangkha. Kaisa hwnkhe ta Bangalore Tripura People Foundation ni hinwi kaisa branch bo hinwi hwnlaijakmani chwng aige. Mane chwng khe branch ya. Chwngno khologo, mane chwngno o group no songsao. Omo hai twiwino chwng tini Tripura People Foundation bai branch khe tongliya. Branch khe tongliya phano chwng communication tonglainai. Jani ja state, jani ja leadership khaiwi. Hinkhe boni naharmung to omo hai liya. Boni naharmung wngkha South India no, hai khe bo All India no bo coverage khainai boni twidulmung bai. Khe tabuk bo haikheno khai tongo. Khe jokhon tei chwng clear notification rwlaimani bisingtwi tabo 1-2 mas wngwi thangkha. Chwng Tripura People Foundation bai chwng branch khe tongliya hinwi hwnmani bisingtwi bo haini hai jodi se norok branch khe tonglailiya, hwnkhe ba ani ang group kwtal create khaiwi ma rwsinai Hyderabad o bo hwnwi bo create khaikha. Hwnkhe haini bagwino tabo samung tangthokya hai wnglai tongo. Jekunu no samungo thangkha hwnkhe kebengmung hai ba jekunu chuba laithani rogo hwnkhe boni group ani group hwnlaiwi ma thangkha. Omo hai rok somosya ba situation cholaiwi tong tabuk condition. Haino belai no abo selaima swngsa. Haino abo khogwi tongwi bo chaya, haini bagwi clear no. Chwng khe uansukha Tiprasa Thansa Hyderabad jokhon tei choleroi tongmani ba, bono choleroi thanglainai hinwi chwng joto kok chaplaiwi, executive ba general rok kok chaplaiwi, omo hai decision bojakmani bisingtwi tabo nukjak tongo. Chini Hyderabad, Telangana state o duita group. Kaisa hwnkhe Dinesh ni group, kaisa hwnkhe chini Tiprasa Thansa Hyderabad NGO team ni wngwi chairman hai khe ba twiphang borom gwnang Bijoy Debbarma ni twiwi cholaiwi tongo. Tabuk jora kaham no cholai tongo. Thangnai salo bo kaham no cholai thangkha, tak thwinaini bagwi bo kaham cholenai. Khe abono clear, tamani hinkhe chwng uansuk nailaio, joto kaham no hwnwi, kaham no. Tophano kaisa kaisa jak thaio chaya nukjagwi thango, tamani hinkhe Hyderabad o tongnai Tiprasa, Hyderabad o wngkha, jekunu no accident wngkha, ba dead body rok rohorlaini bata, wasuk wasuk rok khailainani bata, omo hai o hwnkhe hothat sa khe jekunu video rok, footage rok nai phano bo credit nanani hinwi online o phaiwi jekunu video rok abo khairwo. Khe abo to credit rwnai to Hyderabad song, Hyderabad o jara tongnai takhuk bukhuk song sino bo credit rwnai. Nwng jodi samung kaham tongmani ba samung kaham khai tongmani joto nugo hwnkhe joto no jodi nwng chubai tongkha hwnkhe nini mung ba nono credit compulsory ni rwnai. Phiya advance nwng thangwi news rogo sakhlai rwi tongkha, ba nini mwngtwi hai khe Tripura People Foundation Dinesh ni twidulma bai omo hai khe tini boni mangkwthwi rohorjagwi tongkha, bo hai rok sajakmani hinkhe belai no chaya, tamoni khe ang khe reality no muchugo, mane sudu credit no naiya hai se. Tiprasa Hyderabad jene Tiprasa thansa ni tangkha hinkhe Hyderabad ni no sadi. Tabo example, tak no sao no. Tabo takhuk Daniel Tripura hinwi chini Hyderabad Telangana state lo langma ariwi thangkha. Khe boni bo tangnai alka, credit no nanai no alka, abo hai se. Tak sawi thangkha hinkhe 22 tarik simi, 22 tarik ni din ni simi Tiprasa Thansa Hyderabad group, NGO group ni twiwi khobor rwjagwi tongmani hinkhe naikal ni bo khailai tongmano. Rang puisa rok bai chubalai maya phano duty miss khailaiwi nailaiwi thango phaio malaio khe tonglaimani. Boni pore hai hinkhe doctor rok bai to kok rok salai kheno chini o Tiprasa Thansa Hyderabad ni group ni wngwi je somoi rwui thangmanai rok chini SR Johorlal sir bo hai rok thangwi salai abo clear khailaijak. Hinkhe omoni bisingo no hinkhe oro Nizam Institute Hospital to kaisa private si, belai ni rang puisa nango oro tongmani hinkhe. Hinkhe o je patient bo haino belai ni condition kharap, boni hangwi recover wngnani 1% phano chance kwrwi kha hai. Jemon chwng thang nai phuru si boni langma already chojak hai si. Hinkhe aphuru rogo bo haino doctor rok bo sao. Oro bono sakha borokni je Daniel Tripura boni owner rok bai tongnai, cashier rok ba supervisor rok tongnai rok, borok ekdino chwngno o oxygen ni pipe no sokogwi rwdi hwnwi chwngno sakha, hinkhe chwng to sokok rakliya, chwng first dino thanglai phuru khobor khwnagwi chwngno obo hai khe khaidi hwnmani chwng khairakliya, hinkhe borok bo khairakya, chwng bo khairakya. Belai ni risk ni samung singkhe bo, hinkhe bwta khoroksa himuruk tongnai. Bobo, bono bo bwkha ma nailaigo. Hai hai himbo sarak laiya. Khe jokhon te buma bupha songni call phaikha chini Tiprasa Thansa Hyderabad ni wngwi khe SR chongjagwi tabuk samung tang tongo team ni bisingtwi Jawaharlal Debbarma sir hinwi. Hinkhe bono call rok khaihorjakmani porego hinkhe do buma bupha rok bai norok government hospital o twlang sidi hinwi hwnmani porego twlang laini chaitok laikha. Hinkhe twlang laimani phoi 10ta 11ta rok wngkha na, Nizam Institute Hospital ni twlangwi government hospital o twlang Gandhi Hospital hin twlang laimani bisingtwi. Hinkhe prai oro twlangwi admission rok khaimani bising pore prai 11ta 10-20 o hai time wngkha horni. Aphuru hwnkhe khobor sima ha, chini Daniel takhukni langma ariwi thangkha hinwi. Hinkhe jani ja chwngbo duty khai tongphaimani ba. Hinkhe chini group ni borokno kwnwi rohor laikha. Rohormani bisingo borok bo salaikha. Hinkhe oro kisa problem thangkha horo. Mortuary jaga se kwrwi kha, chwrai ahai o kwthwino dagwi tongmani jaga se manliya. Hinkhe bo oro kisa problem phaiwi thangkha. Hinkhe bo third party hai khe ba hospital gandaro no ambulance, private ambulance hinwi borok party kaisa party tongo, aborok bai salaiwi clear khaiwi borok o kwthwi mang kwthwino rohornani bagwi 68,000 rwdi chwng complete khaiwi samung khai rwnai. Hinkhe tei NOC rok chwngno tikhlaiwi rwdi hinwi hwnjak laimani bisingtwi hinkhe borok kok hai haini kok chaplai phiwi oro thang sogwi nai hinkhe chini takhuk kaisa Rohit Debbarma hai khoroksa, hinkhe tei khoroksa hinkhe Mongol Debbarma hinwi chini Tiprasa Thansa Hyderabad ni sogwi kha. Hinkhe yang khoroksa sokphai tei khoroksa bo haino Tripura People Foundation ni wngwi kaisa branch khe tongnai, Hyderabad ni Telangana state o no samung khai tongnai Dipu Debbarma hinwi khoroksa bo takhuk sokha. Hinkhe borok kwthang, hinkhe tei boni o Daniel Tripura no mwrwknai rok takhuk bukhuk, takhuk songbo tei soi sat jona tongbai, hinkhe borok akhorok kok salaiwi ba ambulance rok bai kok salaiwi 68,000 bai complete khailaikha, hinkhe oro FIR copy ba NOC rok tikhlai rothani no borok no including kok rok salaiwi pura no final hinkhe rolai, salaiwi clear khailaimani bisingtwi hinkhe samung aswk jora khe pairwjakha. Hinkhe je Daniel Tripura samung khaimani owner bo belai no best owner no. Phatar haste phaiwi tak khas khaiwi Hyderabad, Telangana state rogo omta hai owner manwi singnai. Je kuno no bo boni process khaikha, rang puisa rok chalokmani bo wngno chalokha. Nizam Institute Hospital rokni bo haino bono bill rokha 2 lakh ni something besi, 2 lakh ni kisa masa bara wngkha, bo hai rok clear khaibaikha hinwi khwnakha. Hinkhe main kok hinkhe ang abono last digi sasinani muchugo. Samung tangnai alka, credit nanai alka, ang khe omo hai khe muchukya. Tak chini Tiprasa Thansa Hyderabad ni wngwi to 22 tarik ni jewi, 2-3 din jora loge rwlai kheno. Last day hwnkhe loge rwlai maliya, tamani hinkhe abo final, full final, alka borokno romwi kok salai paijak hinkhe clear wngkha, hinkhe 5:30 jora rok tonglaikha. Ambulance o khe fridge hai o khe dead body dajak khe bono mwrwk laimani bo. Hinkhe last o hinkhe Tripura People Foundation ni branch khe tongnai chini Hyderabad state o no tongwi samung khai tongnai takhuk Dipu Debbarma. Boni chaitokmung bai last o je boni parisak bo khaiwi ba loge rogwi hapung sapung chaya nuya khai phano bo saktharwi khaikha hinkhe ang khe boni bumung se phaithai wng kwlaijago. Khe orono hambai ma rwphaio, hambai ma yapharo chini takhuk Dipu Debbarma no belai no paiphlaiya paiphlaiya hambai. Nwng khoroksa warriors wngwi samung tang tongmani bisingtwi. Hinkhe chwng proud bo ma khaio nwng Telangana state o omo hai khe saktharwi samung khai tongmani bagwi belai no belai paiphlaiya hambai. Hinkhe abono last o ang kwchana muchungo samung tangnai no hinkhe samung tangnai ni mung no phaina nango. Oro nwng leader phu, nwng foundation phu hinwi bumung phainani ba bumung nanani ta muchukdi. Je samung khainai reality bono no credit rwnani wngthung, ang khe abono koimung hai se. Bo bole samung khai tongha, nwng bole part khaiwi video khahai je kono jaga thaio news o dai tongo. Ta nukha yang thang kari lai phuru bo haino dead body no receive khai lai phuru bo haino. Chini takhuk Dipu ni hinkhe bumung se kwrwi kha. Aswk kosto hopung sapung khainai si. Hai alka state o achogwi tongwi samung boya humung boya khe tongnai hinkhe boleno bo khe boleno bumung credit mawi tongo. Hinkhe omo haino no ang khe reality no khaidi hinwi ma sao jotono no. Je jagani state ni phano wngthung, leader phano wngthung, je samung khainai ba bwskango agogwi samung khainai, bono no credit rwnani wngbaithung. Hambai jotono, jotono koinai chini Tripura hasteni, Hyderabad, Telangana state o phainai rok takhuk bukhuk rokno abono koinani muchugo, kwrwngdi chini Tiprasa Thansa Hyderabad NGO team ni bai. Hinkhe ang number rok roi rwno, oro jekunu problem wngkha hinkhe norok call khai manai. Hambai jotono tei phone kaham.